为我流出宝血。你曾经历痛苦，深重苦难眼前，唯有你的赏赐，赐我美好救恩。我将何以对你称义？爱的神，献上赞美你，赞扬救主恩爱的慈容。爱的神。kita no matiya padodotan a tatiya sa'opotalay. Yo tala 'ayaw kita a mipataka to niyan a sa'opo no mita, ato saan no matiya ko 140首, malacecay ko faloco' no mita a mipacakat a mitolon, a mitama to tatiya sa'opo no mita, padodoten no mita itini i Kawas. Haleluya! Amin! Haleluya! Amin! O 'adingo to Kawas, saka o 'adingo ato so'elin, saka Tapang cingraan. 上帝是灵，敬拜他的人用心灵诚实来敬拜他。1994年8月7号下午3点, patireng kita ci Sangang Fo Mosaan 就任 itini 樟树教会。我们欢迎恭请支牧会的特派员 tayni i 'ayaw. Mireng, madiw ci 林兆碧献诗, comod ko 特派员 i 'ayaw. 源源不断地让人就 Itini to makapahay a radiw, pakayni a radiw nira mikerid tayra a Tapang to Wama ita. Caay ka mikerid to makapahay a radiw, pakayni tadamaanay kita faloco'. Madiw kita tomireng itini 91首. Matalahekalay kita to kansiya i 'ayaw no Kawas. Icalay citaitay Wama niyam i kakarayan. Mikansiya kami haw Ama to tadamaanay a ngangan ngangan no miso. Ita pakacakopolong aca a fana'ay tisowanan, tayni o miya miso a mita'ong, a mipaladiw, a mipacakat to hatira ngangan no miso haw Ama. Ita ta'ongen no niyam to tadamaanay a ngangan ngangan no miso. Ira ko no lahok, tayni aca polong no salikaka, tayni aca, ta'ong aca to tadamaanay a patireng to kalokasacaan no miso, ci Falacan a kesi haw Ama. Wamaaw, nanay inian, itiya ho, kita hadang aca no miso. Mapili' aca i faloco' nangra, a micokor aca to tayal aca, micikosi tini i Cilakesay kiwkay. Nanay malacecay ko faloco' aca nangra, malacecay aca ko singko aca nangra, a mipadama aca to tayal aca no kiwkay. Nanay awaay ko cipaan no faloco' aca nangra. Wamaaw, nanay maolahay cangra to ngangan aca no miso haw Ama. Maolahay aca to ngangan aca ni Yis Kristo. Wamaaw, itini aca kiwkay salikaka. Nanay maolah aca cangra, mihamham aca to patireng aca, fokesi aca, cimokesi haw Ama. Nanay polong aca no 'acam, no olah ato hemek, mapatoro i kamay aca no miso. Nanay ciwlo' coci. Nanay mapatoro aca no miso itini a kiwkay. Malacecay cangra haw Ama, mipacakat aca to inian a kiwkay. Malacecay aca ko faloco' aca nangra, a mipacakat aca to kalokasacaan nangra haw Ama, pacakatan niyam haw Ama, pahemek ato kansiya aca no niyam. Nanay camonen aca no miso, camonen aca no Pangcah ko polong aca no ta'ong aca no niyam. Caay ka tatodong salicay, tayra a ngangan ni Yis kita mitolon. Amin. Amano, mihamham kita to sowal no Kawas, tayra itini i Yohani 11 a cefang, 15 a tosil, 17 a tosil. 约翰福音21章15节到17节。 Maherek sato cangra a mananam i, sowal saan ci Yis ci Simon Pitiroan, wawa ni Yohani, Simon aw, ira ko nika olah onini, tamdamdaw ko takowanan no nika olah i takowanan haw, han i. Paca'of sa ci Pitiro, hay Tapang, pakana iso ko nika olah ako i tisowanan, han i. Mamaan, saka, pakana'ay kiso to nika olah ako i tisowanan, han i. Pasowal saan ci Yis, pakaenen ko siri ako sa. Hatini ko sa'osi no Seysyo, nanay mapalemed no Kawas ko sowal. Paladiw ko salikakay no Cilakesay a kiwkay, tomocen kako salikakay nanay, makatomay to faloco' ta a mihamham, mipacakay to kansiya i 'ayaw no Kawas. 一方面，不能误传。最后呢，我用解经语，将列王纪21章15节到17节的经文，来大家聆听。他们吃完了早餐，耶稣对西门彼得说：「约翰的儿子西门，你爱我比这更深吗？」彼得说：「主啊，是的，你知道我爱你。」耶稣对他说：「你喂养我的小羊。」耶稣说：「你喂养我的羊。」愿神祝福上帝的话。 Sowal no mita a mihamham to matiliday i fangcalay codad, o maca no mita to 议长 no 西门中会, ma'icel ato saka nira i, pa'ingan to siri no to saan. Laloma'an ni Kristo a caay ka mapolong pingan. Caay ka mapolong itini a masa'opo. Mihemek kita mikihatiya to olah no 樟树 a kiwkay, a mihamham ci Semosean a romi'ad. Ma'araw matengil no mita ko lipahak no 樟树 a kiwkay a midemoh. No romadiw ko sekatay honi, maharateng ako ko niradiw nangra mapolong, a misanga' kami, aci Mayaw Mosi, ko radiw namo, a romi'ad. Maharateng no niyam ko olah no namo, ko so'elinay faloco' namo a mitoor i Kawas a nana patitian. Nanay mapatami Kawas ko sa'opo ita. Haleluya. 'Alomanay a kiwkay, to pisingkiw, a mipili' to matayalay no Kawas a kiwkay. Adihay ko mako a mahatengay a tangso. O roma a kiwkay kiyami haw i, 以人为的心来聘请教会的牧者。 O roma a kiwkay haw i, mipili'ay to mafana'ay a patireng to kiwkay, 禁止书的一位牧者。 O roma a kiwkay, itini kiwkay haw i, mipili'ay to 教授级牧师、牧者 a mipili'. O roma a kiwkay, mikilimay to hakasi, malofoksi no kiwkay, mipili' to kasakiwkay. Onini a emin haw i, caay ko tatiihay. I faloco' no mita maemin haw i, onini ko mata'elay saan kita mapolong a miharateng. Mipili'an ita a malasingsi i kiwkay. Kirami, ano haratengen ta kona faloco'an no Kawas haw i, masamaan ko faloco' no Kawas a pipili' ningra a patireng itini to nana kiwkay, nira a kiwkay, a minengneng ko Kawas. O harateng no Kawas, matatodongay ina faloco'an no Kawas ko pipatireng no mita to matayal no Kawas haw. Ano haratengen ta ci ko Israil a finawlan. Faloco' no Israil a minjok, patirengen niyam ko hongti no niyam saan. Mapawan nangra ko maan salikaka. Mapawan nangra koya so'elinay a mikeriday cangraanan ci Yahowa Kamisama i kakarayan. O ma'araway no mata nangra a hongti, mahaen nangra a patireng to hongti no Israil a finacadan. Sa'osi no Kawas, caay ko matatodongay ina faloco'an no Kawas ko nipatirengan no namo. Salikaka, miharateng kita nini to 樟树教会, 将近2年多 awaay ko singsi no kiwkay, no 樟树 a kiwkay. 代表 han ko 中会 a mi, polosan tamanan o Ciwlo, 在2年当中,你们经过很多的患难。Adihay ko 'orip namo, ko pades namo, a miteli tonina kiwkay, salikaka. Kirami, pasa'in kako ko takaran no Kawas i kawanan, ko roray namo. O maroray a matayal to no Kawasan ako i, o mamalemed sa ko sowal no Seysyo, to matayal i laloma' no Kawas. Nanay makaen no Kawas kamo, o ciwlo, o kiwkay mapolong, itini i Cangso a kiwkay. Para cikoksi. Mipili' miharateng ko ciwlo ko salikaka itini i polong no Patinakay. Dengan kiso matatodongay to na kiwkay. Onini to, kami ko kiso, para cikoksi, 师母. Tatoki ira ko masamaamaanay a calongceng no faloco' no miso. O nipili'an no Kawas, 合乎神的旨意, awaay katalawan. Nawhani, pasowal ci Yis sama, itini to miasipan kita honi, itini Seysyo. O olah miso takowanan haw i, i kakaenen a tamol haw, o licay ni Yis sama, o nisawawaan. Tatoki, o licay no Kawas tisowanan anini, o pakatireng itini i Cangso kiwkay, tisowanan, para cikoksi. Masamaanay ko matatodongay a faloco'an no Kawas, a matayal no Kawas. Pasal ko 旧约圣经, 申命记第6章，你要尽心、尽性、尽力爱你的神。 O sakakaay matayal no Kawas hananay haw i, misarocoday ko faloco', misarocoday ko lecad, harateng, misarocoday ko cepi, a matayal ko saan no Kawas a tayal. O nipili'an no Kawas kiso, anini, a patireng to nana kiwkay. Orasaka, o nipafelian no Kawas itini tisowanan, malecad ko pafeli no Kawas ci Mosian to ta'angay a 权威, a mikerid to finawlan no Kawas to Israil, o tayal to nana kiwkay. Nanay, malecad ko 'orip ni Mosi ko faloco' iso. Hatini alatin, somowal kiso. Matalaw ko a tayni i Cangso kiwkay. Caho to pipokay ko to, pipokay itini kiwkay. Sa ko palimo'ot miso, ko 同工. O no tamdaw a harateng iso haw i, calongceng kiso, matirtir ko faloco' iso. Para cikoksi, o nipili'an no Kawas kiso, a mala matayal no Kawas itini to nana kiwkay. Mala kalosidan no Kawas a mala 器皿 no Kawas kiso itini to nana kiwkay. Awaay ko katalawan ita a matayal. 尽心、尽力、尽心来爱上帝。 Pasowal ci Yis sama, 你爱我比这些更深吗？Ano hatengen ta patinakay konini. Ira ho ko misaponaray faloco' ita a matalaw itini i ka'ayaw no Kawas. Caay ko katalawan ita ko tamdaw itini i ka'ayaw no Kawas. Orasaka, pakayni konini a sowal no Kawas itini titaanan o matatodongay a faloco'an no Kawas. Sowal sa itini haw i, 你要尽心、全心爱神。Kaya a matayal koya limay patek ko nipafelian no tawki, citan haca cira ko lima a patek. Pasowal sa konini a tawki, 主人，他这样说。Tahemek kano faloco' nira kiyana haw i, 主人说：好，你这扬善又忠心的仆人，你在不多的事上有忠心，我要把许多事派你管理，可以进来享受你主人的快乐。 我们应该得到这个快乐。Nanay kiso a palal a foksi, nipafelian no Kawas itini to nana kiwkay. Ano pakayni ko nana kiwkay haw i, itini i 西美总会. O sakadamaanay a tanektekay a 教会 konini. 'Araw no mita, kiso haw i, o mamiharateng kiso anini, nani o ta'arawan no 'alomanay a kasakiwkay, o kiwkay no 樟树 a 教会. Ira ko pafeli kisanan to 5000 银子 kisanan. O no niyam haw i 2000 银子. O no Maromang a 教会 1000 银子. Nanay kiso haw i, malecad konini ko paca'of no Tapang kisonan haw ko nika. 良善又忠心的仆人。 O nga'ayay a misalocoday ko faloco' a makayray no mako. Itini i mamangay a tayal haw i, misalocod kiso. O mamiriya kiso a lipahak a micomod itini i takowanan. A mikihatiya ko lipahak no mako. Nanay, onini ko kahemekan no niyam a mikihatiya a pakalemed kiso na a tomireng anini. Nanay, o sowal no Kawas itini Seysyo. O sakalemed no sipokay iso tonana kiwkay a malemed ko 'alo niyam salikaka. Mitolon. Pakalemeday a Tapang niyam, Yis Kristo, mikansiya kami itini i ka'ayaw iso. Napaleca'an iso a micaliw to faloco' no 樟树 a kiwkay a salikaka. A patireng itini i nipili'an iso a matayalay a kalokos miso kiwkay a ma'edil ko cinikan miso itini tona kiwkay. Haleluya, haleluya, ko pikansiya a mita hadan ko Tapang ci Yis Kristo ko pitolon. Amin. Misiyih, o micel no mita ko 议长，西美总会张金成牧师。 Pakayni to ngangan no Tapang ci Yis Kristo a miketon a matatelek i ka'ayaw no Kawas to tomirengay a malapoksi ato kita no mako salikaka. Katomireng iso a malapoksi. Malapoksi, mapatireng kiso anini a malapoksi konini a kiwkay. O no Kawas a pipatireng takowanan konini a malapoksi konini a kiwkay saan ko paso'elin no faloco' iso haw. O sowal no Kawas ko kangkay codad, papaso'elinen, papatenaken, tatooren ako konini, caay ka nga'ay a liyang, miliyaw, caay ko laliyangen, caay ko papalahang ko fangcalay a codad saan ko harateng iso haw. Maolah kiso a malapoksi konini a kiwkay. Nikawrira, o katalalan ako konini a kiwkay a tahanen ko faloco'. O mamatayal no Kawas kako, o mamatayal haca nonini a kiwkay kako han ko harateng. Laloken a matayal ko tayal no foksi a mipa'edil ci Wamaan, ta ci'epod ko kiwkay no Wama. Mangalay kiso a miketo tonini a sowal haw. O Tapang no kiwkay ci Kristo, orasaka ko polong no tatayalen i, cingra ko pitadi'ecan, ano ira ko patelac iso, ato ano caay ka katodong i sifana' no fangcalay codad ko pikerid iso to salikaka i, Pakayni niyam i rekec no Taywan Kristo Ciwlo Kiwkay ko sapisawkit i tisowanan. Maolah kiso a midodo to rekec no kiwkay haw. 樟树教会的所有的弟兄姊妹，请起立。 O salikaka i Cangso a kiwkay, kademereng mapolong. Ano nafaloco'an namo haw i, amin. Kacaho. Niliyap kamo ci Palad Foksian, Palad Foksi namo i, o so'elinay ko olah no faloco' namo a militemoh cingraan haw. O sowal no fangcalay codad ko sapipasifana' nira i tamowanan, mikerid to faloco' namo. Pakaynien ningra i rekec no kiwkay ko pinipikowan nira i tamowanan. Orasaka, sapinamen ko faloco' namo, tengilen ko nipipasifana' ningra, ato dodoen ko limo'ot ningra. Midodo kami tonini a sowal saan ko faloco' namo haw. Tangodoen namo, olahan namo, sida'iten namo cingra. O roma sato, padamaen namo a mitolon cingra. Nawhani, o matayal cingra to saki 'adingo namo, ato mikerid to sakanga'ay no 'orip namo. Orasaka, padamaen namo, pa'icelen namo cingra, ta manga'ay ko tayal no ningra i, a patenak to kiwkay. Dodoen niyam konini a limo'ot saan ko harateng namo haw. Ano ira ko patelac ato ciraraway a demak ningra i, aka payakayap i cowacowa to sakatatiih haw no ngangan no kiwkay. Ta o ciwlo ato foksi ko paratohen tonini a demak. Ta o ciwlo ato foksi ko citodongay a misawkit, a mihima, a misanga' to demak ningra. Mangalay kamo a midodo tonini haw. Mapolong kita tomireng salikaka. Wama niyam kakarayan, mapaherek haw Wama, o katatep no matayalay no miso, ato polong no salikaka i Cangso a kiwkay. Kona faloco'an nangra itini i ka'ayaw iso. Nanay malafangcalay ko katatep no matayalay no miso ato iso, ato mitengilay to sifana' iso. Amin. Amin. 请坐。 Ano hatira, maro' kita radiw, madiw kita 181首. Sakay no cangof kita to milayap kita to tadamaanay a kimad no Kawas. Maherek kita nipangwa kita to pinso ci 陈牧师 ani, dodo kita micina ko 本宗的 a 牧师, ato mireng kiso a 陈牧师, sa'osi a tamdaw. Hamham iso to 'alomanay a pi接纳 no 本宗牧师. Tapang kita mi接纳 to falohay a, iniay a falohay a toksi no Laksa kiwkay. So'ayaw no 'alomanay tamdaw. 让我们一起来听一处上帝的话语，记载在歌罗西书第1章第28到29。我们通过这一段经文，特别跟秦牧师、师母与牧师的家人一起来勉励。28节说，我们传扬他是用诸般的智慧劝诫各人，教导各人，要把各人在基督里完完全全地引到神的面前。我也为此劳苦，照着他在我里面运用的大能，尽心竭力。再一次恭喜陈牧师跟师母，以及樟树教会的同工，以及每一个参与这个盛会的弟兄姐妹。 Maherek ko pitengil no kimad no toksi, 勉励, o maan hakiya ko mamilien saan kako a maolah. Ano sa'osi ko mihecaan haw i, o mama ato ci 陈牧师. Ano sa'osi ko pifokan nira haw i, o kaka niya. Maan han ko pipalakah hakiya to caciyaw i matiresay to, o taringtingay to ko tayal i no Kawasan. Hatini, roma, 一个教会的被设立，ya to singsi，它是一个服事的教会， tademakan，而不是受人的服事。特别耶稣讲的，我来不是受人服事，是服事人。弟兄姐妹，我再一次把这段经文跟大家来分享，特别针对神的仆人陈牧师。我们传扬他用诸般的智慧劝诫个人，教导个人，要把个人在基督里面完完全全地引到他。我也为这个劳苦，照着他在我里面运用的大能，尽心竭力。那我们各教会各同工，能够常常为神的工作彼此祷告。 Maherek ci Mayaw koksi a nipa'icel, pakayni i caciyaw a nipaini saka. Roma sato, pakayni haca no pinapina a kiwkay, o radiw nangra ko talidong haca no sapipatafo i sowal a 陈牧师 sa. Sa'ayaway malomocay no mita, nai mala, ya i lawa to kiya 三民教会, paladiway, nanay iniya radiw nanay. Matatoy nangra ko sahinom, sapa'icel i faloco'. 圣爱教会。 すみません、圣爱教会。 用你的慈爱伸手。Cecay aca ko radiw, sowal ko hani tini, Pinang Marios. Cecay aca ko radiw, mapatasangan. 的主唱新歌，全地都来向他歌唱，向我们的主唱新歌，全地都来向他歌唱，向我们的主唱新歌，全地都来向他歌唱。十分伟大，要手举高赞美，神伟大，要手举高赞美。向我们的主唱新歌，全地都来向他歌唱。向我们的主唱新歌，全地都来向他歌唱。我要来欢呼，向我主歌唱，我要向他唱首新歌。我要来欢呼，向我主歌唱，我要向他唱首新歌。我要赞美，我要向他唱首新歌。我要赞美，我要向他唱首新歌。哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路，哈利路亚。哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路，哈利路亚。我要来欢呼，向我主歌唱，我要向他唱首新歌。我要来欢呼，向我主歌唱，我要向他唱首新歌。我要赞美，我要向他唱首新歌。我要赞美，我要向他唱首新歌。哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路，哈利路亚。哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路，哈利路亚。我要来欢呼，向我主歌唱，我要向他唱首新歌。我要来欢呼，向我主歌唱，我要向他唱首新歌。Saan nira, nani ladiw, patahekal saan ako. Tango'on faloco' nangra. Dodo sato paladiway i, o sikatay no lakes a kiwkay, nani kamkam tayni, nani paladiw, cecay na sa paladiw haw. 唱一遍就好了, kamo. Malomecay ko ci 陈牧师 i, cecay na sa. Ay, ay, ayaw. Dodo sato sa mapolong, micoci kita, lihay ko lafang kita saka pili' no niyam ko mapinapina. Salikaka 代表我们中会 mita, na o 议长 ko mita, micoci ay, sowal ko 议长 i, ira ko mamateng, 代表 no 中会 na cira mi捐钱, cira nawhani ira cira i sasifo'an mita i mangodo kako paini sa ci 张牧师 saka. Nawhani ngangan ira ci Sato a ngangan mita. Longoc mita ci Sato 牧师, 代表 to 中会, paini to sapa'icel, 主持 ni. Kiciw ko papaini hani mapi ci Sato, saan. Patay han ko kiciw a mitayyo to polong no kiwkay no sisa, itini i 西美中会, 恭喜 kamo. Tosa, saan ako. Tosa cecay. Itini to radiw i honi namo o 三自教会. O Pangcah a romi'ad konini saan. 我觉得不对, mapaliyas anini, 为什么没搞成日子? Kawrira, 因为 mapati, 应该是什么是，什么，manini a romi'ad saka, 无论什么环境，最好的一天，对不对？ 哈利路亚。Tosa, sowal sa ci 牧师 honi, 30万, o, ira 万 saan. 不但是30万, ira matiraay 花那了 saan haw. 以前不是30万, ay, 花那了 saan, 因为我刚刚胸怀 tayni, ina haw, 花那, 为什么花那了？ 花那，那 花那, 然后我是很不服气了一样。那 30万。 Kawrira, 虽然不好听 kira na 花那了, 我在这里，祝福 tamanan. Pakayni kami ni 牧师, aci 师母 nana kiwkay. Tona niyaro', itiya ho, 基督徒 sanay anan, 不好听 kira 基督徒, 希望 na 花那了 anini pakayni to nika, tadamaanay kiwkay namo itiya macakat, manga'ay na 花那了 itini, hana ko 祝福, 愿神祝福 toniya kiwkay namo, katomiraan namo 牧师, 师母. 哈利路亚。 Dodo sato, 我们正在 马豪勇牧师， 我们敬爱的牧师，已经退休，离开台湾，来到美国，今天很高兴来到我们当中，仍然是那样的，非常的年轻，精神非常的好。 张牧师、陈师母，各位弟兄姊妹们平安。 刚才有牧师说他不高兴，因为风来哈，台风来，可是如果那个台风没有来的话，我没有办法出席这个救恩典礼，所以我一点很高兴，因为昨天我在台东，应该今天在马兰教会做礼拜，可是台风来，所以我跑到台北来。今天参加这个救恩典礼非常高兴，因为过去31天当中，我跟陈牧师、师母同工工作，还有离开台湾，去年4月的时候，我们的阿美斯海外宣道委员会，我们觉得要派这个夫妇到印尼去，所以我离开台湾的时候，我以为是不久，陈牧师、陈师母可以做宣教师，在印尼代表我们的阿美斯的信息。可是上帝的安排跟我们人的思想有时候不同，所以我今天看你的宣教地区，就是在这里哈。宣教的那个对方就是这个地方的人啊，所以我希望你在这里很好分享上帝的信息，培养好的信徒，经历长的一个教会，做很多好的门徒，祝福你，祝福教会，谢谢你。 Dodo sato, o lafang no mita, mita a tamdaw, nini i Ripon ci 林天武牧师, kako nini a sa'opo, saka, tarik a hancil i, saka, faloco', tongtong, mita, saka, longoc a ci 林天武牧师 ini. 们所有的弟兄姐妹平安，谢谢。 祝奠，malayapay no 祝奠 i, matiya 有42件 kora 祝奠的那个，cecay misa'osi no kora 祝奠。Sa'osi nako, 包括 micomod anini, 在亚细亚神学博士班的李班长 sanay, 前方同学贺电的临时，tayni 贺电。有42件，sakaawaay ko limaw, misa'osi to polong, cecay misa'osi nako. 恭贺樟树教会举行陈荣牧师就任第三任牧师。主是良牧，荣神益人，务要传道，无论得时不得时，总要专心，并有百般的忍耐，各样的教训、责备、警戒人、劝勉人。提摩太后书4章2节。台湾神学院董事长郑希珍院长廖尚进及全体董事师生同贺。Hatira. Ado sa to samapolong. O pafeli no mita to miyaki to kaolahan no mita, oksi, seni kita kasaka. Yo nipahiya, paladiw ko tongkapetay. Paladiw ko tongkapetay i, tomireng ci Cemosi Ayaw, miso'ayaw to 'alomanay tamdaw. Ta, tayni kita i Cemosan, tayni kita to miso a faloco'an. Tomireng Cemosi, so'ayaw to 'alomanay tamdaw. Ano cima ko cifaloco'ay a mipakinin ci Cemosan i, katayni Ayaw a mipatolon to miso a faloco'an. Wali Ayaw i, o kiwkay sa, dodo i, o tongtong, dodo sa i, o lapang. Wali Ayaw ko no kiwkay a pakini to oksi nara. Kiwkay Ayaw nawhani to a Cemosi. 识 ni 陈牧师, roma sa kako 同工会, paladiw kami saan. Sa, 'icel kako 同工会, a mipaladiw, todong no saki. Pakatodo, pakatodo, faloco'. Met to, patireng ci 陈牧师 han. 上一点就好。哎，上。 Haleluya. Itini pacecay kako to cecay a sowal. 首先恭喜俺陈牧师跟师母，patireng konini a 樟树教会，也恭喜樟树教会的一个师母啊，nawhani, matengil no mita itini ko 勉励 ni 陈金志牧师，mayaw. O samaroray a miharateng, a mipa'ayaw, deng ko 师母 saan saka. Ira ko cecay a 纪念品 niyam a 赠送 ci 师母 an ko 师母 林总工. Saka, nanay pakayni tonini a. Pakayni tonini a 赠品 niyam i, maharateng ni 陈师母. Ano maroray kiso, mangic kiso, tahansa kiso, a mihinom ci 陈牧师 an i, nanay maharateng kiso ko faloco' no 同工, sanay tonini saka pasanga' kiso mama a 纪念, itini kisonan, 有人在你的背后为你祷告。 希望在这里，希望陈牧师信靠神的应许，我能站得稳，直到永永远远，荣耀归至高处赞美神。 信靠神的应许，我能站得稳，直到永永远远，万代传奇恩。荣耀归至高处，赞美赞美神，站在他的宝贵应许上，站在神的应许上，站在神的应许上，站在稳在神我救主应许上面。站在神的应许上，站在神的应许上，我站在神的宝贵应许上。信靠神的应许，我能站得稳，直到永永远远，万代传奇恩。荣耀归至高处，赞美赞美神，站在他的宝贵应许上。站在神的应许上，站在神的应许上，站在稳在神我救主应许上面，站在神的应许上，站在神的应许上，我站在神的宝贵应许上。 Cecay to ko palaliway, 圣山教会，那 kami o 小会议长 nara, 所以苏曼老师一直求说希望 madiw kami 什么什么，我希望在献诗的时候不要再讲话了，也不要那个夸张啊，是吧？唱歌就单单纯纯的唱歌而已，唱一遍就好了。 平安, salikaka. 'Alomanay ko potalay a salikaka no mita, saka ano Holam ako ko pikansiya no faloco' no mako to niyana demak no mita anini a romi'ad. Saka caay kansiya no mako. 我非常感谢我所亲爱的上帝，因为他用奇妙的方式把这个不成才的一个仆人来承担这么大的一个使命。来接受他所托付的一个宣教使命，我自己感觉到很荣幸。第二个，我非常感谢西美中会的议长和中会的委员，以及所有的牧长们，以及在座的弟兄姊妹，以及所有的来宾。由于上帝透过他的教会，还有所有的弟兄姊妹们，让我能够有机会来接受这样的一个所谓历史上的今天。刚才有人告诉我说，马好林牧师来了，就心里紧张。我让他刚才也讲出来了，我好像我自己感觉的是像约拿一样，上帝要我到哪里，但是我好像逃避了这样的一个使命。原本我们阿美的海外宣教，让我们一家人到印尼，但是一直到今天都没有消息。我将要放弃对海外宣教的当儿，日本的宣教工作的消息又传到我的耳边，传到我们中会。所有的一个资料已经提交到总会的传道委员会那里。我自己常常有这样的感觉，我一生就是这样的一个感觉。每当要准备在另外一个路程要开始的时候，好像有一个大风吹。昨天很多人一个电话告诉我说，牧师，这个强烈台风要来，所以我们就不能够赴会。因为我这几天搬家，我电视也没有，报纸也没有订，所以我根本不晓得外面是什么样的一个情形。但是电话一打进来的时候呢，我就心里深深感觉到，到底上帝在提醒我什么？我刚才讲过，每当我要开始某一个脚步，人生的某一个脚步的时候，常常上帝不给我一个转气的一个机会。不会给我一个非常一个平静的一个时间，让我能够面对新的一个脚步。这个台风的消息一来，我心里一直在想，这个是我所信靠的上帝又在提醒我。所以我们在祷告会的时候，所有的弟兄姊妹们在开始祷告，希望把这次台风能够走向一个方向。感谢主，虽然有一些朋友没办法来，但是还是有更多的亲爱的弟兄姊妹祷告。当我看到这个疫情结束的时候，我最后的祷告，我跟师母的决志，违背了我们原来的宣教路线，放弃了日本，答应了江苏教会的邀请。这也可以说是我一生的一个历史上的今天。我们在樟树教会的每一位弟兄姊妹们说，这个是一个新的一个路程，也是历史上的今天。感谢主，对我来讲是一个很大的一个挑战。希望樟树教会的每一位长老、执事、基层干部跟所有的弟兄姊妹们，让我们来同心合一的担当这样的一个大使命。我虽然是一个不成才的上帝的仆人，我有信心，能够把我们在这个地区的福音的工作可以吊起来，可以承担起来。我自己也很有信心，因为我们阿美族常常用这样的一个形容，sipotolay a polong kako。虽然我是瘦瘦高高的一个神的仆人，可是也是当不当的人干 kako。这个过好啊，你 polong to nanay no salikaka itini, ato nanay no ciwkay no mita, nanay no sawad sa mi'ocor a patanakay itini. 这个，我非常感谢所有在座的贵宾，由于你的祷告，让我能够完成这个使命。我代表我的家庭，谢谢所有的弟兄姊妹和贵宾。我最后也感谢我的家庭，生我的妈妈，保护我的爸爸，能够生我这么帅的一个爸爸吃，我非常的安慰。我相信我父母亲在天之灵，今天也非常高兴，有这么多的人能够祝贺他的孩子。今天我的兄弟姐妹也都来到，还有我的姐夫，所有的大概叔叔婶婶都来到。我非常感谢他们，因为原本我们的家庭是拜偶像的，但是上帝很奇妙的一个作为，就在从中让这个帅哥承担了这个十字架的道路。所以我所有的弟兄姊妹们和我们的家属非常支持，因为他们的祷告使我能够有今天。我也非常感谢我亲爱的师母，能够把我养到很帅。如果没有师母，大概我很早就改行。也非常谢谢我亲爱的舅。我谢谢我的孩子，每当我决定某件事情的时候，他们说：“爸爸，也还可以。”所以这样的一个背后的支持跟祷告，我非常感谢他们，我很有信心，能够把上帝所托付给我的写上历史上的今天。非常感谢，哈利路亚。阿们。从陈牧师的致谢词里面，我们深深感觉到，他跟我们讲说他是一个独特的男人，太独特。但是我也发现，很感谢神，他们在拜偶像的家庭当中，我看见他爸爸很有独特，决定相信耶稣。不只是陈牧师有独特，我相信他爸爸也有独特。在这样的压力当中，他也开福特，归向耶稣基督。最后，我们请本教会的代理长老陈金生来致谢词。 议长，在场的全体牧师以及远道而来的贵宾、姊妹、弟兄姐妹们，平安。平安。在这里，我代表本会全体信徒，谢谢各位贵宾莅临参加第三任吴兰牧师就职大典，致12万分的感谢。愿上帝祝福各位身体健康，万事如意。最后，本会拜见敬请享用。看到的时候，他们说，看一下，哦，这个人哦，乞丐。Polong no boksiboksit a maemin. Ato niwadahay to foki, nai kalayan a tayni a misamol to sa'opo, a patireng, ala boksi, o itini a boksi, ala boksian. Nani kalayan a kapatapang no niyaro' aca, han a polong ko licay. Ato salikaka maemin, nai kamo, itini kako a milayo to polong no salikaka, nani to, kita a mapolong, a mita'os to sa'opo, patireng palasan boksi, pala boksi. Alamaan ko olah, rahker ko faloco', ato ko mokan ko olah, salikaka. Saka, nanay pakalod to Tapang a wama, tireng no mita. Awaay ko maan, tanektek, tangasa i, olah no 'orip, anak ko. Anak, anak, no nikakawa no mita haw i. Lipowal ka sanga itoan. Ira ko nipatomang no kiwkay to, mala sakatanektek no siyas no mita. Saka, nanay, selesay han sa ko hanahani. Ira ya ko tahka han ko. Todongay, aray, taan. 谢谢。 Hatira, tomireng kita, o radiw to 408 首, radiw lipa, herek nini a ta'ong ta macakat to, patireng to boksi no Yalsay kiwkay. Nanay mararid ko sakapatelemed to Tapang a Yis Kristo ato olah to Wama itini i kakarayan i polong no salikaka. Nanay mararid ko fangcalay a 'Adingo a midipot, mikerid, pakalamal tangasa itini i piliyaw no Tapang a Yis Kristo a tayni. Amin. Amin.